ทุกคนเคยเป็นไหมครับตัดสินใจเรื่องง่ายๆไม่ได้เพราะว่ามัวแต่คิดวิเคราะห์แล้วก็คิดซ้ำคิดซ้อนวนลูปจนสุดท้ายโอกาสทองที่ผ่านเข้ามาก็ผ่านเลยไปต่อหน้าต่อตาถ้าคุณมีอาการแบบนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Hamlet ครับพระเอกของเราคนนี้เรียกว่าเป็นราชาแห่งการคิดมากตัวจริงทั้งที่มีแผนแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบแต่เขากลับใช้เวลานานถึง4 ชั่วโมงบนเวทีละครในการถกเถียงกับตัวเองไปมาว่าจะทำดีไหมนะหรือไม่ทำดีนะหรือจะทำดีนะอยู่อย่างเงี้ยครับนี่คือโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของอัจฉริยะแห่งบทละครตลอดกาลวิลเลียมเชกสเปียร์ฟังจบแล้วนอกจากคุณจะได้รู้ว่าทำไมคนทั้งโลกถึงยังคงพูดคำว่า to be or not to be มาจนถึงทุกวันนี้คุณยังจะได้ศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษอีกมากมายที่สามารถนำไปใช้อธิบายดราม่าในชีวิตของตัวเองได้อย่างรุ่มรวยเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือเหตุผลที่วันนี้เราเลือกที่จะเล่าเรื่องของ Hamlet ให้ทุกคนได้ฟังใน KND Storyแต่เอาจริงๆแล้วนะครับเหตุผลหลักก็คือถ้าเกิดให้ไปอ่านเองเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องเอานะครับทุกคนเพราะภาษาเชคสเปียร์เนี่ยเป็นสิ่งที่แม้จะสวยงามแค่ไหนในยุคนั้นแต่พอมาอ่านในยุคนี้เนี่ยมันจะมึนมากๆเลยครับแต่วันนี้สัญญาว่าไม่มึนไม่งงแน่นอนเพราะว่าเราจะเล่าด้วยภาษาที่ทุกคนเข้าใจง่ายแล้วก็เล่าเฉพาะเส้นเรื่องหลักที่เกี่ยวข้องกับตัวละครสำคัญเท่านั้นครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้จากปรมาจารย์แห่งความลังเลและพัฒนาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน Let's dive into the world of Hamlet Scene 1 The Ghost So this is all happening in Denmark Hamlet is the prince Prince Hamlet's father the king has just died very suddenly No one really knows why. And before Hamlet can even process his grief, boom, his mother, Queen Gertrude, marries Hamlet's uncle, Claudius, just a month later. Kind of suspicious, don't you think? We all can see a big red flag here. And Shakespeare even gives us a famous line to capture this vibe. Something is rotten in the state of Denmark.Which basically means something fishy, something terribly wrong is going on here. Hamlet is confused, hurt, angry, but he doesn't act right away. He just thinks and thinks again, and then thinks some more. By the way, this will be a running theme throughout the story. You'll find that he does this a lot.Our boy Hamlet is basically the king of overthinking. But then, one night, something shocking happens. A ghost appears. Not just any ghost, the ghost of Hamlet's father. The ghost speaks. I am thy father's spirit, doomed for a certain term to walk the night. But no.Thou noble youth, the serpent that did sting thy father's life, now wears his crown. Translation? Hey, I'm your dad's ghost. I was murdered. Your uncle Claudius poisoned me, and now he's king. So, son, take revenge. And just like that, Hamlet's life mission is set. But here's the problem.Hamlet is not the type to just grab a sword and get it done. He starts doubting, analyzing, second-guessing. And this inner conflict, this overthinking, is what makes the story both tragic and weirdly relatable. เริ่มต้นฉากแรกมาคงเริ่มเห็นกันแล้วครับว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นคนยังไงใช่ไหมครับคีย์เวิร์ดคือoverthinking คิดมากเกินไปแล้วก็ doubting สงสัย analyzing วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะอยู่นั่นแล้วก็ second guessing ก็คือลังเลแล้วก็วนกลับมาสงสัยตัวเองอีกรอบนึงเรียกว่าเป็นพระเอกที่ชวนให้คนดูหงุดหงิดพอสมควรเลยนะครับเนี่ย Hamlet จะ
จะเชื่อสิ่งที่ผีเสด็จพ่อมาบอกหรือไม่แล้วเขาจะจัดการอย่างไรกับเสด็จอาตัวร้ายติดตามฟังกันในฉากต่อไปครับ Scene 2 Act of Madness Now here's where Hamlet truly becomes Hamlet Instead of running straight to Claudius with a sword he puts on this act of madness meaning pretending to be crazy Why? Maybe to confuse people maybe to buy time or maybe because he himself is slowly losing it for real. And here's where Ophelia comes in. She loves Hamlet. She wants to be close to him. But in his spiral of overthinking and rage, Hamlet pushes her away harshly. He even shouts, "Get thee to a nunnery."Translation, go lock yourself in a convent. I don't want you. This is Hamlet's toxicity showing. He's not just hurting himself anymore. He's also hurting the one person who truly loves him. And that wound, it'll come back to haunt him later. And then comes the most famous line in all of Shakespeare.Hamlet stands alone and says, "To be or not to be, that is the question." What does that mean? Basically, should I keep living or should I just give up? It's raw, it's dark. He's asking whether life is worth all the pain or if death would be easier. See, this is Hamlet's vibe.He doesn't just feel something, but he needs to think about it, analyze it, turn it upside down, chew on it for days, overthink every single thing and feeling. Some Gen Zs might call this main character energy, meaning everything revolves around you, like you're the star of a drama only you can see.Yeah, our boy Hamlet is a little bit of a drama king, undeniably. And here's the thing, Shakespeare wrote this 400 years ago, but if you've ever stayed up at 2 a.m. questioning your life choices, scrolling TikTok and wondering, what am I even doing with my life? Guess what? You and Hamlet are kind of on the same team. Hamlet is stuck in his own head.He wants revenge, but he keeps finding excuses to wait. What if I kill him at the wrong time? What if I go to hell for this? What if the ghost is lying? And honestly, that's why we still talk about Hamlet today. Because who hasn't been there, right? Knowing what needs to be done, but drowning in your own doubts.ในฉากนี้แฮมเล็ตพระเอกของเราอาการก็ยังไม่ดีขึ้นครับดีไม่ดีหนักกว่าเดิมยาแก้แค้นก็ใช่แต่ใจก็ไม่กล้าพอแล้วก็ได้แต่คิดวนแล้วก็กังวลอยู่นั่นแหละสารพัดจะขุดไม่รู้กี่เหตุผลขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใช้เป็นข้ออ้างในการที่ยังไม่ลงมือทำอะไรสักทีซึ่งสภาพจิตใจแบบนี้ก็เริ่มท็อกซิกขึ้นเรื่อยๆครับนางเอกอย่างโอฟิเลียยังโดนสาดอารมณ์ใส่โดยไล่ให้ไปอยู่สำนักนางฉี่เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าผลของการที่พระเอกใจร้ายกับนางเอกจะเป็นอย่างไรในภายหลังไปกันที่ซีนต่อไปเลยครับซึ่งแฮมเล็ตก็ยังคงดราม่าแล้วก็เล่นใหญ่ได้อีก Scene 3 The play within a play So here's Hamlet's genius or madness depending on how you say it. Instead of just, taking action, he comes up with a test. Hamlet invites some actors to perform a play at the castle, but not just any play. He edits it, he adds scenes. He basically writes a true crime theater that mirrors exactly how Claudius killed his father. Why?Because our boy Hamlet wants to catch the conscience of the king. He wants to watch Claudius's face to see if he flinches. This is low-key Gen Z's version of let's do a vibe check.
And this is also so Hamlet. Instead of acting, he needs proof. He needs evidence on top of evidence. It's classic analysis paralysis, which means you think too much, and in the end, you don't do anything. Sounds familiar? I know at some point some of you open up a food delivery app, let's say, and so many choices. So you keep scrolling and checking photos and comparing reviews. And 40 minutes later, you still haven't ordered anything because you simply can't. You're not done thinking and analyzing yet. And that's Hamlet. Not afraid of dying, afraid of deciding. Okay, so this play begins. The actors act out the murder. The killer sneaks up and drops poison in the king's ear while he's napping in the garden, exactly the way it really happened. And Claudius, who's in the audience, of course, what's his reaction? He panics, jumps up, shouts, and flees the room. Boom! Proof. The ghost wasn't lying. Hamlet finally gets the confirmation he wanted. But even after the smoking gun, does Hamlet do anything right away now? No, he still hesitates because that's who he is, the king of overthinking. And here's Hamlet's life lesson for you. Sometimes waiting for the perfect proof just delays the action you already know you should take. ความละครซ้อนละครที่แฮมเล็ตเขียนบทเองกับมือดำเนินเรื่องเหมือนฉากฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริงเป๊ะแล้วก็ทำให้จับโป๊ะได้ว่าอ้าวเสด็จอาฆ่าเสด็จพ่อจริงนี่ว่าถามว่าชัดขนาดนี้แล้วแฮมเล็ตลุกขึ้นมาล้างแค้นให้จบไปสักทีหรือยังยังครับยังแฮมเล็ตทำยังไงไปฟังฉากต่อไปซึ่งจะเป็นฉากจบแล้วครับ Scene 4 The tragic end Welcome to the final chaos and I have to warn you from here on it's a bloodbath So Hamlet finally confronts Claudius but not directly not yet because of course he's still Hamlet Instead we get a duel Claudius arranges a duel Hamlet versus Laertes Now who's Laertes? He's the son of Polonius the man Hamlet killed earlier by mistake And Laertes is also Ophelia's brother remember her? Hamlet rejected her broke her heart and after her father's death she fell apart she drowned So now Laertes' rage burns with double fire. A father killed, a sister lost, all because of Hamlet. Claudius knows this, and he plays it perfectly. He turns Laertes' pain and grief into his weapon. And that's why Laertes agrees to fight Hamlet in this deadly duel. Now, Claudius, being extra sneaky, prepares a trap.The sword Laertes uses, it's poisoned. And just in case that doesn't work, Claudius has a backup plan. A cup of poisoned wine waiting for Hamlet. Like, wow, overkill much? The duel begins. Laertes strikes first. Hamlet is cut by the poisoned blade. The plan is working. But then chaos.Their swords clash, slip, and fall. In the scramble, they grab each other's weapons. Hamlet, now holding the poisoned sword, wounds Laertes in return. And just like that, both are doomed. Meanwhile, Queen Gertrude, Hamlet's mom, she takes a sip from the poisoned cup by accident. It was meant for Hamlet.That is Claudius' trick. But now it's his own wife who drinks it. Yep, not part of the plan. And she collapses. For Hamlet, that does it. The breaking point. The last straw.
his mother dead right in front of him. He realizes this is all Claudius is doing. And finally, he acts. He stabs Claudius with the poisoned sword and forces him to drink the poisoned wine. And Claudius was like, okay, I'll die already. Claudius dies. Laertes dies. Hamlet, mortally wounded, also dies. Before his last breath, he says, the rest is silence. And with that, silence falls on Denmark. Yes, everyone's dead. The throne, empty. Denmark, a mess. Hamlet, a legend. And us, still haunted by the thought that maybe, we're all a bit like Hamlet, still caught between action and hesitation, just like Hamlet was, still hearing his question, to be or not to be, echoing across 400 years. และนั่นก็คือตอนจบตามแบบฉบับของ tragedy หรือโศกนาฏกรรมซึ่งก็คือตายเรียบครับภาษานิยายอาจจะใช้คำว่า bad end หรือซีรีส์จีนอาจจะใช้คำว่าตับพังนะครับเอาเป็นว่าต่อให้ไม่ตายก็ต้องประสบหายนะหรือว่าตกต่ำสุดๆแถมผู้คนรอบตัวมักจะต้องโดนลูกหลงไปด้วยครับเอาง่ายๆก็คือทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่เศร้าก็คือซวยจุดประสงค์ของ tragedy ก็คือคนดูต้องเศร้าสะเทือนใจถึงจะได้ข้อคิดหรือได้สติครับแต่เอาจริงดูเหมือนโลกเราทุกวันนี้400ปีให้หลังเราอาจจะไม่ได้อยากได้ตอนจบแบบตับพังอีกต่อไปเนาะเพราะว่าชีวิตจริงก็ทั้งเศร้าแล้วก็ทั้งเครียดพอแล้วขอจบแบบ feel good ได้ไหมขอ happy ending ได้ไหมไหนใครยังชอบแบบจบเศร้ามากกว่าจบสุขคอมเมนต์ความเห็นเอาไว้ให้อ่านหน่อยครับยังมีสตอรี่ดีๆอีกมากมายที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครับทั้ง true story แล้วก็ fiction เลย request แนวเรื่องที่อยากฟังได้นะหรือว่าจะระบุมาเลยก็ได้ครับว่าอยากให้เล่าเรื่องอะไรตอนนี้ฝั่งฟิกชันที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็มีวรรณกรรมเยาวชนอมตะอย่างเจ้าชายน้อยหรือว่าต้นส้มแสนรักนะครับหรือว่าพวกเทพนิยายกรีกอีก 2-3 เรื่องก็มีที่กำลังอ่านทำการบ้านอยู่ก็สนุกมากๆเหมือนกันครับฝั่ง True Story ก็มีทั้งเรื่องแนวลึกลับประวัติศาสตร์การค้นพบทางวิทยาศาสตร์เอเลี่ยนอียิปต์อะไรเหล่านี้ครับทั้งหมดเล่าเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่ยากศัพท์สำนวนเลเวลแบบ High Beginner +1 เรียกว่าท้าทายแบบกำลังดีครับชอบไม่ชอบยังไงกับ Hamlet ของเอพิโซดนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมบิ๊กบุญและที่คุณฟังจบไปก็คือ KND Story วันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ